Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери фейерверксен саккӑрмӗш фестивалӗ иртет. Республикӑра пурӑнакансене вӑл кашнинчех ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ илемӗпе ҫак кунсенче каҫхи 23 сехетре тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре киленме пулать. Фестивале Шупашкарти, Мускаври, Питӗрти, Беларуҫри, Болгарири пилӗк команда хутшӑнӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче гала-шоура ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртса тӗрлӗ номинацире чыслӗҫ.